Salam Serakup ngau salam Ibu Pertiwiku. Ex-Peguam Presiden Donald Trump Michael Cohen deka meri penerang ngena cara terbuka berdepan jawatan kuasa Dewan bak bulan ti dekat datai bak Siti Aum kulih merik pengawak ti dikemeran dikena muka usaha pengawak Demokrat ke dijanji ngambil ke ulih nyelitik Trump konflik sentang kaul ngau kepentingan yang ngau Rusia. Jawatan kuasa pengawak mansi ngau pengawak ngubah Dewan merik geras sentang Cohen dekat pansut sebedau panelnya maya 7 Februari lebih hari sebulan sepengudah Gerempung Demokrat ngambil majoriti Dewan. Berindih ngonya pengawaknya didinga lalu madah kenyak tanda tika penudi dalam transformation Cohen ari penasihat penerit adat ke dipadah Presiden ngagai siko antagonis awam ke udah merik kerjasama. Nangkan kenyak Trump marah ke diri nade pengawak kena mana udah digagak ya. Pengawak ngeluarkan baju tinggal garik raban pasukan ngagai kedai bot udah mutus ke kawal ngau Serikat China ke ngambil pengerja pengawak ari kem ke asing ti udah nyasar Komiti Raban Etnik Minoriti. Nangkan kenyak dalam beberapa tahun ke udah, pihak berkuasa bak pelilih menua barat bak Xinjiang udah ngetan penyampau 1 juta peranak Uighur ngau Kazakhs dalam pengawak ngibun perengka guna ti dikawal ngau rat. Pengawak ngetannya diperintah ke dikena ninggal ke bangsa engau pengarap sida lalu ngesahkan penyelati sida ngagai gerempung komunis China ke merintah menuanya. Dalam sitik penerang ke di pos bak laman Rama, Beja madah ke sidak nadai agi ngatur pengawak dagang ngau Hetian Taida lalu nadai ngimport sebarang perengka guna ari pelilih menua ke sama. Pihak berkuasa madah ke sikut deriba bas Milwaukee udah nyelamat ke sikut nembiak ke dipadah sesegau serta nadai berkena ke selipar bak jalai tol lebuh raya ke ngembuan gaya ari ti celap. Berbangunnya sistem transit County Milwaukee madah ke nembiak lelakinya berumur kurang hari setahun ti berkena ke lampin serta kedirik lebuh orang kederiba bas ianya Irena Ivik mendak yang maya 22 Disember. Video pengelikun nunjuk ke nembiak lelakinya nurun ke baruh pak jalai tolnya. Nangkan kenya, video yang nunjuk ke Ivik benung berhenti ke bas ya lalu berjalai ngagai seberai jalai serta ngambil nembiak lelaki ke benung nyabak lalu mai yang ngagai basnya. Nambah kenya polis marah ke nembiaknya ditinggal ke Indaya bak luar dipelabah ke bisik ngembuan penyakit mental. Nya jalan sak berita Iban ari aku Mazela Sigai, marah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.